na, peb nkag kiag los hauv no. Kiag hauv no na. Tuaj teb chaws Israel tuaj txog no no ces peb cov neeg xwm xam tab tom thij ncig teb chaws Israel no. Hauv no yog lub vaj loog ntawm Tswv Yexus nyob na. Tuaj saib txog pov xaj ntawm lub moov Xelulayees. Xelulayees. Hello. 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 Boker tov. Hello. ตัวนี้ก็จะเข้าไปพิพิธภัณฑ์ของดาวิดเนาะ ก็คือจะอยู่ทางในนี้ ที่ของพิพิธภัณฑ์ของดาวิด แต่ว่าก็คือ Hauv no yog hom phi thaj phas khoom yawg thaj David, nws yog tus kab xav loj thaum ub lawv toj xub David nyob no. Cov no lawv ywg dej cog paj rau hauv no na. Coob kawg. Peb cov neeg xwm xam tuaj nyob nres pawg lug li no. Qhov no yog cov qhov rooj paj tus lawv ua chaw chaw, qhov no lub chaw nkag mus hauv, chaw nkag mus hauv. Ces peb nplej peb nkag mus hauv mam li thaij rau nej saib na. Nkag kiag mus na. Nkaum na, xaj khoom pab thej Israel. Muaj ib qho dab tsi npau tiag tiag no, ua teeb paj ntsa paug haib li tiag. Hello, hello. Khwb paj tus xais, paj tus xais, paj tus xais, paj tus xais na. Tab tom nce kiag. Ua, lub no ces loj tiag tiag, tsis pom li. Tom nce kiag no, zos no pem saum no na. Ces tuaj tsis txawj tag li. Zoo kawg. Tej lub tsev no twb zoo no. Ib co cov nyob hauv no thaij duab no. Ces txog qhov siab tshaj plaws. Qhov siab tshaj plaws tim no na. Thiab zoo li cas. Cov kev nkag rau saum qhov siab tshaj plaws na. Qhov no yog tus kab xav David nyob. Nce kiag rau tej ntaiv no mus saum no. Qhov siab tshaj plaws saum no. Lub pob tshej los ib lawv teeb no. Txog kiag ob tug thoo, thoo Israel. Nkauj tiag tiag. Txog kiag saum no. Cov nyam nas xis xais me quav nas hias tuaj thiab no. Zoo nkauj tiag tiag. Ub, loj tiag tiag, loj tiag tiag. Nkauj tshaj plaws li. Xav tuaj saib tej no nkauj kawg. Lawv ua tej cov tsev ob peb tshooj siab li siab no na. Lub tsev no ib lub siab kawg nkaus li. Lub tsev daj daj tim no ces yog lub tsis ne haiv neeg no Israel ntawd lawv los xab khwb qhab dheev ib ne lub daj daj no. Yog pib tau qhab daj daj no ces lawv tias lawv muab kub los puab xwb daj daj no.